นมัสโธรัตนัตติยัสสะตูลព្រះបង្គំខ្ញុំប្រកាសនាមចាស់សូមលើកកម្បងកងអញ្ជលីគ្រប់និងនមស្ការចំពោះព្រះប្រជុំបីនៃបត្រៃរតគឺពុទ្ធរតមួយធម្មរតមួយនិងសង្ឃរតមួយដោយសេចក្តីគិរវៈជ្រះថ្លាដល់គង់គួអជាតិតាំងអចរាងអភិធិធិធម្មរណាំងលែងមានណាណាទៅផុតអញ្ចឹងទៅអត់អីទេ ទៅដល់ឯកន្តបរមសុខទៅលែងមានណាកាកើតក៏លែងមានចាស់ក៏លែងមានឈឺក៏លែងមានកាបែកបាក់ប្រប្រាស់នារីក៏លែងមានណាការជួបប្រសពទទួលសោយអារម្មណ៍ជាសុខជាទុក្ខទោមនស្សោមនស្សណាជាមួយនឹងការប៉ះទុកតាមរយៈអាយតនៈខាងក្នុងក្តីអាយតនៈខាងក្រៅក្តីណាលែងមានសម្រាប់បុគ្គលជាអរហត្តផលជាព្រះអរហន្តដែលលោកបានសម្រេចនៅបឋមជាន់ខ្ពស់ ແລະបងចៅនៅរាគីតិកន្លែងទាំងពួងខ្ជាក់ចោលហើយណាលែងមានទៀតហើយណាលែងមានហើយប៉ុន្តែធ្វើម៉េចដើម្បីឲ្យដល់បើសម្រាប់បទជនយើងសម្រាប់ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទមិនតែញាតិញោមទេទាំងអ្នកទេសនេះក៏មិនទាន់បានពណ៌ត្រូវបទជនខ្ពស់មិនទាន់បានសម្រេចបទជនខ្ពស់ទេនៅជាបទជនដូចញាតិញោមដែរណាគាត់គេឲ្យឈ្មោះមួយទៀតថាកល្យាណបទជន ជាភេទដូចញាតិញោមដែរគ្រាន់តែឲ្យឈ្មោះមួយទៀតថាឧត្តមភេទណាវាប្រសើរជាងញាតិញោមបន្តិចប៉ិនសួរថាបើជួបតុកថ្ងៃហ្នឹងកើតតុកទេថាកើតតុកណានៅតែកើតតុកណាក្នុងនាមជាបុត្រជនដូចអាត្មាញ៉ៃអញ្ចឹងណាវាតលទៅឲ្យផុតណាលែងជួបតុកថ្ងៃហ្នឹងណាប៉ិនតែមិនងាយទេអាត្មាធ្លាប់បញ្ជាក់ណាសួរញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទណាដឹងចិត្តញាតិញោម ម្នាក់ម្នាក់គ្មានអ្នកប្រាថ្នាចង់ដល់នៅពៀនទេបើឲ្យទៅលើនៅពៀនហ្នឹងមិនត្រឹមតែមិនប្រាថ្នាហើយណាថែមទាំងខ្លាចនៅពៀនហ្នឹងទៀតមែនទេយាយភាកច្រើនហ្នឹងណាណាសួរ100 200អ្នក 300អ្នកសួរញាតិញោមណាដែលចង់បានសម្បត្តិពលកព្រះនៅពៀនខ្លះណាឲ្យលើកដៃអត់មានអ្នកលើកញោមយ៉ាងច្រើនបានពីរអ្នកបើមិនជឿសួរក្នុងរោងហ្នឹងមកសួរញាតិញោមអ្នកណាខ្លះចង់បានសម្បត្តិពលកព្រះនៅពៀនបើលើកដៃញោមលើកដៃ ថ្ងៃនេះដូចច្រើនតិចយំតាមធម្មតាលើកយ៉ាងច្រើនណាស់3អ្នកឬ4អ្នកទេហើយសួរម៉េចបាទខ្លាចម៉េះនៅពៀនហ្នឹងក៏ថាដូចកូនណាយកណ្ដាលធ្លាប់ស្ដាប់ព្រំមាញគេថាសម្បត្តិមនុស្សសបោស្រីសបោស្រាសម្បត្តិទេវតាសបោធូបសបោទៀនហើយបើដល់នៅពៀននោះមានតែផ្ទាល់ឯកោនឹងទៅទៅស្អីនេះនៅពៀនម៉ាញយំបើនៅពៀនម៉ាញ បើនៅពៀនព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គសម្ដែងតែម្ដងមិនអញ្ចឹងទេណាណាកាលណាដាក់ដល់ទីឋានបរមសុខសពពូលគឺព្រះនៅពៀនហើយអជាតិតាំងអចរាងអភិធិធិធិអមរណាំងលែងមានណាលែងមានណាសុខអេកន្តបរមសុខអេកនឹងតែមួយសុខអត់មានអីលីឡំប៉ិនបើសុខយើងរាល់ថ្ងៃនេះលីឡំច្រើនណាស់ណាមិនអេកន្តទេគឺពហុសុខយើងរាល់ថ្ងៃនេះណាសុខរឿងនេះខ្លះរឿងនោះខ្លះណា อายตนะข้างนอกข้างกลางนอมมาจับขกเคยรูปหล่อก็เศร้ามโนจมวยหนึ่งรูปนะจูบเรื่องหล่อก็เศร้ามโนจมวยหนึ่งเรื่องหล่อเคยรูปอักกระก็โตมโนจมวยหนึ่งเรื่องอักกระเคยเรื่องหล่อก็โตเคยเรื่องอักกระก็โตมโนจมวยหนึ่งเรื่องอักกระเศร้าตะทวีสำเร็จในสนับเมาลือปีรกก็เศร้ามโนมันปีรกก็โตมโนทั้งทั้งปฏิเคราะห์จมวยนั้นนะเรื่องหล่อเรื่องมันหล่อ ลีลำคณีจะบกจะบอลคณีนะจอกลางจอกลางสกตกสกตกนั่นคือลีลำคณีจอกลางจอกลางครบขณะจัดได้จูบประสบแม่เนี่ยนะสกตกสกตกลีลำคณีจะนายไปจันชนินนี่ปัดไปแค่ทั้งทั้งอ่อนสปนจัดเรื่องนี่เรื่องนู้นมันจะจับนะเป็นมวยจีวัดกรอนแต่สกให้ตกตกให้สกเศร้าใจยงยงให้เศร้าจนวมดังประมาณร้อยซาเต้มาเนี่ยมาเนี่ย ไงให้จ้องอ่ะยมเศร้ายมเศร้าหนึ่งประมาณดองทีเนาะอับจ้องไงนะว่าอับจ้องว่าตาละอ๋อสิกระไดปัตนาปัณณรอไงมันเด้บ่แต่ดัดพกจับดามเลือกได้พอดงานบ่เออบ่สมการจีนนานาสมบานรูปละอ๋อบานปฎิละอ๋อบานโกนละอ๋อบานเตะพงแต่นมกูจ้องบานตาละอ๋อปั้นได้จ้องบานอ่ะละอ๋อแต่อ๋อนั่งอ่ะ บานรูปละอ๋อเมาเวอปสิทธิ์จมวยไอ้เว้งเว็บตัวจมวยไอ้เว้งนะอักกระตัวเว้งมันประมาณเต้ยืดยงมือใหญ่ๆนมกัตมามันประมาณโดยมาประเพณีแม่นะยง
cao thì hai sập năm môn mà lâu đủ lươn nát đấy con cần ai cao thì môn bò bò cả nhà xong chảnh à lâu đi nhom cần ai chảnh bò bò cả nhà thôi và năng lên bò bò cả nhà ai cao thì nói sợi nhanh chào sẽ bệnh nhập tiền hay đi là lươn nhom lươn và chương bình dương cất tàu sọc tục tục sọc sọc tục tục sọc chuột và sọc rương non ở chất nâng cao sọc sọc chuột và sọc chỉ mùi rương mà non ở sọc tục là pro chất và thôi chôn dương đấy bịp hạ bảy đôi chỉ tắc là lưỡi sọc chuột lọc hình tắc lưỡi sọc chuột ấy là thăm mà đá sình chiết chỉ chuột là vệ đo chanh bị phóc đo chanh bị tắc cầu tắc tại đòn p đai lang phóc bị tắc vừa tờ cả tắc năng tiệt đấy mẹ đấy bắt chuột chỉ mùi năng tắc thế giang ná lục quần yul bịp thiệp tha bộ cô khla đại ban ca cầm nát chi mình nô pro hạ sải bồn đòn ban cầm nát mọc chi mình nô hái mình táo dọc bọn dân nhà mình đôi chỉ tắc đá đôi chỉ chốt đá đọc tranh bị tắc còn tắc đòi về ruồi thuật một hai mình tất cả tất dạng một bài chân dương không bằng tàu tàu sẽ cái đây lọ sai cầm na hết chỉ mình nuốt đi bởi dương gồm toàn đòi e còn tắc rẽ xa bút mình nuốt đi hỏi bạn mà đam nhặt nhồi rưới rưới chỉ nết chỉ cả bởi dương gồm toàn bàn sầm bạch và thọ tròn phố sầm bạch và thọ tròn phố dương rẽ xa bút mình nuốt đi hỏi bạn hay thay chân tứ miền nẹt khắc kỳ đi côn thế tề sna bị vô lao cái chọp chập bẹ khăn ông thờ ru nên chọp chập bẹ ta khăn ông sầm bạt mà nung nâng ao đã xa sầm bạt mà nung trong rồi mà cao tiết cao đó về non mà chư ai chặt chặt ai slap chơi dướng vừa một toàn bao là non vui men nghe ấy nằng đó men chết tập thân ta ao đo đo ba này đó bẹ sầm à sầm put bỏng tầm rong thì trạc đằng bồng bênh ba là mấy rọp mơ là xong khay không ai rọp sai cặp mẹ bật na tại trong đo là pin hay đo ban này nó ọt thế là bởi dương vùng toàn ban đo nắng dương là xa bụi mà nung đi ở bàn bị broke men là vay đây bị say chiêng sầm bát mà nung đi tê tê tham mà bị chẹt thành chẳng nè nè tê vẹt sạ sầm bát tầng chắc mình từ bị mà nung mẹ đấy nè nếp pin đang sạ sầm bát tầng chắc sầm bát pol của brand nếp pin nó có từ bị mà nung sạ sầm bát tầng chắc có máu bị mà nung tàu mà nung đang vinh nè tê vừa lô cái tàu bị mà nung nếp pin cái tàu bị mà nung ban mà nung còn mà nung à say chặt cái tôi bị một bị khỏi nung cái tàu bị mà nung mẹ đấy chắc là quay ở quay tranh pin mà nung tư tưởng bởi dương ở ban phim chỉ mà nung rẽ xa bụi mà nung đi mình ban tê dương trong sầm sầm sẽ đây là hỏi đòn nếp pin mạch ban nè bởi mình ban mau mà nung tiết về từ cao say cao pin mà nung nè tê để cha nó độ phải là sâu được cái dương ở ai sầm sầm sẽ đây là cao tê nè pin pro nè chẳng nung mình miến tham mà sinh ra sầm lập sầm co tê đôi tê để cha chẳng mình miền sẽ tệ rồi lật đằng non cao bằng bình sẽ gây lò cả tệ chẳng dương bàn hiệp chỉ mình một hai không bằng sần sầm côn là đầm lầy này sẽ gây lò là người bàn trả hơn sần sầm côn là đầm lầy này sẽ gây lò là người bàn trả hơn hay bởi trong bàn sẽ gây sốc lâu chặt bạch chở bọn đi đôi thằng ngày nhìn chẳng ạ đây thầm mà bị chạy thà là sầm rạp và thôi chôn dưỡng mình thà có họ mình thà bọc bị chết bê để chua bà rương chẳng trở thì cả tục cả tục đôi khi tầng ọt là còn tại tục tôi tục thống từ tám cá hạt bột lột đom om rụng om rụng chặt bàn đôi bị côn chặt bằng rót tận nẹt khô rồi cào anh chàng chặt đá là ngày nay lột miền tục thống là bắt đầu lột chơi hạt bột lột đom om rụng chặt là bàn châu sang phun bùi chỉ bắp bị chặt tới sắc xa thoa sẽ cào bên đây được bắp rẻ đầm miền bắp phía dồi chìa cho bắt tới là lột ọt sầm cọt bàn mình dùng mình say đôi dương chi kri viết thọ mà đà đây mình miền thọ ở vùng chật thì khó khăn gì nè thấy nhé chẳng ở đâu mà hết tốt bây chỉ chu bường ấy cả đó ấy nè à chật nó vừa mình trôi chật bỏ là khăn thế mình bắt được hẹn mình từ tu đắng sau ta mà rong để chu và sọc nên khăn tê tê bắt bơ sầm hẹp nhiệt nhôm bột bò để sạch để chi kri viết nè mình sâu sọc tê nè bùi dương ở miền thọ ở vùng chật nè đòi chẳng chu bường ấy mỗi bắt được hẹn liềm sau mà nó tôm mà nó cả lạnh tơ cả lạnh màu phim hãy mót bật na nó trong bàn sọc để con nơi cả nhà trong sọc thưa quay quay xong ta sẽ đây sọc có mọi chủ tục và để dương ở bàn hạt bột lột đom ọp rồng cay vì cha chật mình bàn tập vật từ ở cay từ chia cay vừa về chật từ vừa về ông vật thị vừa về dương mình bàn hạt bột lột đom hay dương bật na sọc tại mót nó ở bàn thì nè dây mà mắt được lấy bờ trong bờ thân sẽ đầy sóc trong bàn được đầy sóc công mà sao bạn được hẹn năng nặng chỉ môi đường kia tràn về bờ đó ngay phía tràn chân nè phía tràn chân
chụp rừng ấy tôi có đau cả hai khăn tăng bị ngay là hốt đòi giúp riêng nâng xảm ra nơi vừa nấu có đau cả hai tiền có anh định nập khơi dây nó đúng có đau cả hai mong chứ mới anh trom ôi ta đau rất anh ta phải chào dây nó quên cho mọi người chết không nè chẳng hãy bàn chỉ nẹ mà xa dù xếp mà xa là mấy con màu bà kênh thân nằm ấy còn xù nè xù ở thầm mà thả đầy côn mà chắc nè lúc rù mà chắc ta dường riêp nâng xâm rán riêp nâng nâng trí ta dường trâu rồi lắc thò ấy đầm bây giờ bàn sẽ đầy sọc nè rồi lắc thò ấy đầm bây giờ bàn sẽ đầy sọc nè rồi lắc thò ấy đầm bây giờ bàn sẽ đầy sọc mơ nhộn riêp nâng xâm rán dường lắc thò ấy đầm bây giờ bàn sẽ đầy sọc nặc thọ ấy, phiêu về nia thọ tới môn đang sầm ran rồi ngày nào, hả? Nẹp mồ bảy chọc nữa, xả thuộc nâng nằm mặt cà rập nặc tái tử, họ miền ấy tiệt mà bị play play bị khnì, nẹp cla nặc khơi đường xề, hay ngặt chân đang sòng say tọt tới ba giây mà nẹp đầu càng mục này tê, nè sòng say mình nặc khơi nẹp mồ rồi nặc khơi cái tôi lấy tông tin đây nè nó buồn đắng, nè, rìp nâng sầm ran dương do xả rồi nè. រតនៈទាំង 3 ជាទីពឹងពីព្រោះយើងសោតពេញមាត់ថាម៉េចពុទ្ធាំងសរណាំកេឆាមិខ្ញុំព្រះអង្គសូមយកពុទ្ធជាទីពឹងទីរលឹកធម្មាំងសរណាំកេឆាមិខ្ញុំព្រះអង្គសូមយកពធជាទីពឹងទីរលឹកសង្ឃាំងសរណាំកេឆាមិខ្ញុំព្រះអង្គសូមយកព្រះសង្ឃជាទីពឹងទីរលឹកមែនទេមាត់យើងសោតតែអញ្ចឹងសូមយកពុទ្ធពធសង្ឃជាទីពឹងទីរលឹកតែដល់ពេលមានទុកមានបញ្ហាបោះបង់3នឹងចោលបាត់ដល់កូនឈឺធ្ងន់ ដល់ប្តីឈឺធ្ងន់ប្រពន្ធឈឺធ្ងន់បាយសីសរណាំកេឆាមិបាត់ណាខ្ទមអ្នកតាសរណាំកេឆាមិបាត់ផ្លេចប្រពុតផ្លេចប្រធរផ្លេចប្រសងបាត់ណារត់ចង់ប្រពុតប្រធរប្រសងណាអានឹងយើងអញ្ចឹងណាអញ្ចឹងហើយសួរថាចម្រើនធរអីក្រៅពីនឹងទៀតដើម្បីឲ្យបានសេចក្តីសុខណារៀបនឹងសម្រានយើងត្រូវផ្សាយមេត្តាចិត្ត ຈັ່ງໃຫ້ບານព្រះສະມາສຳພຸດພະອົງສັມໄດຖ້າຕຽນສັລພິວະນີຈະປະດິປະຈະກູນຶກຄະນີໃບນີ້ວິໄສນະສໍາລັບກໍຫໍນະມົນນຶງສໍາຣານຈໍາລើនເມຕາພິວະນີຝ່າຍເມຕາຈິດດອນມະນຸດສັດຕູ່ເຕືກໍອ້ອຍມີປີວະຣີນຶກຄະນີນະກໍອ້ອຍສັດມີປີໃຫ້ອາຍຍືງນີ້ກໍອ້ອຍມີປີຈຸມຸຍກີ້ຕິດຕອນນະກົມໂຕມະນໍຄັງທາງອ່ອນສະພົນຈິດຈຸມຸຍແນ່ນາສົມໃບແຕ່ກຶດກໍກໍອ້ອຍມີການຄິດ นะกําถาลายដល់មានការចងសេចក្តីក្រោតដោយអាត្មាបច្ចៈខាងដើមមិញនោះណាកុំគិតថាអញទ្រាំឲ្យទៅដល់ព្រឹកទេទ្រាំឲ្យទៅដល់ព្រឹកអត់អញ្ចឹងទេចម្រើនមេត្តាភាវនាសុខណាផ្សាយមេត្តាចិត្តដល់មនុស្សសត្វទូទៅណាគិតថារឿងដែលយើងជួបប្រសពវាក្រាន់តែជារឿងរឿងល្អវាក្រាន់តែល្អមិនល្អក្រាន់តែរឿងមិនល្អ សំឡេងពីរោះក្រាន់តែពីរោះមិនពីរោះក្រាន់តែមិនពីរោះដាប់ភ្លុកដឹងសាដឹងប្រៃដឹងឆ្ងាញ់ដឹងមិនឆ្ងាញ់ក្រាន់តែរឿងឆ្ងាញ់មិនឆ្ងាញ់កាយបាក់ទុនរឹងក្តៅតិចក្រាន់តែចិត្តរឹងក្តៅតិចមិនមែនជាសត្វមិនមែនជាបុគ្គលមិនមែនជាទូមិនមែនជាខ្លួនពិចារណាឲ្យលះបង់នូវអត្តានឹងចប់សុខសុខស្ងប់ណាយើងមិនតាន់បានសម្រេចបធម៌ជាន់ខ្ពស់ប៉ុន្តែបច្ចុប្បន្ននេះយើងសុខមួយខណៈដែលយើងបានហាត់ពុតលុតដល់អប
nơi sẽ đầy lọ đắng anh á đắng thời điểm chấm ran sầm ran tới chấm ran thôi đắng anh á nè đắng à chấm ran sai mi ta chật nè chấm ran mi ta phiêu vần đi hay phiêu vần đi anh đắng mẹ đại dương coi chấm ran sẵn mà thạo upasana pon tới nè thay công bẹ bay chọc đắng hay phiêu vần đi nè rồi lắc bắp bột rồi lắc bắp thò rồi lắc bắp sòng đắng hay chấm ran mi ta phiêu vần đi nè nè khác còn vô là mình toán còn thà chồng thua phiêu vần đi và toàn là chi mà tôi chi công tao còn đạt phải ngắt còn rung thùng là ăn thọ chỉ mùi nẹt sạch chăng ấy say ấy đôi tua đi chia ngày môn ấy nó hoàn năng bàn phiêu về đi bậc cai đừng ai tam bất chấm ra người ta phiêu về đi nè thưa sạm thạo bị pasan đấy lúc ao thưa non rục cầm muôn nước về bậc bay hay ti small sàn ngập sạt cặp bất này bờ sân chỉ dương nơi tre miền bờ đây miền bậc bồn chẳng chấm ra bàn tới thay chấm ra bàn mình to khỏi tê nè đôi tham ăn dây mình chẳng sạt tệ dương nâng rồi lắc cột khẩn nặng chặt tới nè rồi lắc bộ phận bộ thọ bộ song cột khẩn nặng chặt tới nè nâng hơi chậm rãi nè ca chậm rãi hay dương trâu chậm rãi sạt đây lọ rưỡi rưỡi không khăn là sạt đàn bao dương sạt đây lọ nâng trâu chậm rãi chỉ nách cột khẩn nặng chặt hay đấy ban chỉ trâu chậm rãi sạt đây lọ ban chỉ nách cột khẩn nặng chặt đời xa tới xa sạc bao dương ní về ai rồi lót cột khẩn nặng đây mẹ đấy
Chào đọ đằng hàm chênh châu bóng dương ní vì ai phát rộn lột tốc cực khả nạ đôi khả nì. Nhưng chẳng bàn chỉ dương trâu chùm ra ơn. Nè sẽ cái đây là ọ lâu chật nâng cực khả nạ chật đôi khả nì chẳng đại. Nè chùm ra ơn sẽ cái đây là ọ cực khả nạ chật đôi khả nì chẳng đại. Nè bởi xanh chỉ dương plot ở lắc rương à cọ tay anh tích cho bởi dương đạch cho nông phê đi dương ở lắc rương à cọ nâng chật tích và để xoan thị thị lẹ khả nông ở bài hai. Ất bàn cầm nợt là ọ tì. Ất bàn cầm nợt là ọ tì. Chẳng hỏi bán chí bệ sa ma sa phụt bọn trông trạc và các sầm đánh tạo dương chầm ra hơn sẽ đầy lọ rươi rươi khả nông khả nông sẵn đàn. Sai mê ta chất chầm ra hơn sẽ đầy lọ cực khả nạ chất khả nông khả nông sẵn đàn. Nấc tê rương lọ, kích tê rương lọ, sả lánh tê rương lọ, trâu ca tê rương lọ, phùng răng sẽ đầy lọ bán răng mòn. Cực bê, cực bê lý chầm ra hơn sẽ đầy lọ bán chẳng hơn. Chầm ra hơn sẽ đầy lọ bán chẳng hơn. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn. Chúng ta chỉ chắc bổ rán có mình tùm niềm mùi lõn. Để không ai dùng bởi cảnh máu về mình chắc. Rước nẹ nà để chư thông ngôn bệt kì lên mơ. Vừa ổ lạc tập hiếp hai con mơ, vừa ổ lạc tập hiếp bệt kì thao vừa ổ lạc tập hiếp hai. Trời dô cốt mà nợp tế huynh. Đã nâng tế nì môn bởi xong mà sâu thỏi sạch đạp. Hãy thầm ạ kết rõ ngay nhiệt nhóm vì xe trọng đi. Nhóm nhóm nè sọc sáy vì xe trọng chè. Chỉ vật nhóm điệp hạc bây đôi chì xoài. Nè nơi sáy. Bị khám ấy màu sâu có sống sáy có phát sát có sầm lạp mẹ nế. Mà bị khám ấy nữa nè. Ngày công thai ấy cả nam đã sầm lạp sát chưa thế dây dây ô. Đời hỏi tao đã thủ đã mong tui sẽ là bọc ấy kìm cáo cô. Khoan mà chắc chưa ấy đấy. Nói dây nữa. Mà bàn mà bì luôn. Nè. Vì không ai anh máu chỉ vật dương chú. Bỏ chú chọt. Phịp hạ bệnh đôi xoài. Tại đó bê để dương chắc tới dương xà lạnh. Sẽ cái đây là ó bà em mình. Mẹ nế. Bà em. Bà em mình. Có việc con báo chiên nẹ nâu phân đồng bình. Nẹ nâu tì cổng. Nẹ nâu cả lạnh tùm nớp. Nẹ nâu cả lạnh tùm nớp. Phịp hạ bệnh đôi chú sẵn đăng chân. Chú bênh môi chỉ vật rô bà em khám yên nè. Tăng bị cao hợp mọt đăng cả đây. Cất tới bởi rương sẽ bay cả ai rì rì. Ất đai sqol bọn sqol tiên hai. Nên dây khlạc thế. Mẹn dây tầng ọc thế. Nẹ khlạc kì vừa lọ. Cùng dây chẳng bạc kì tầng ọc. Dây khlạc. Ất đai sqol bọn sqol tiên sqol vọt sqol vọt. À chắc trốt trôm ta hai. Nâng nâu khlạc bà bìa bọn tiên. Chỉ vật trong cõi anh sẽ bay ở đây. Bộ trọt anh vừa nâu chả. Cất chả. Nâu xây nâu xa sẽ bay cả ai rì rì. Đó là chắc mẹn tên tập khlạc bà bìa bọn lên cá. Đây nâu cơ tế là ọt miên sầm nang đôi dây dây nó sọc xa thiệt. Nhôm nó sọc xa bê để dương chắc dương đai châu vót. Đó là bê dương châu vót lên cá dầm ra nâu nâng cơ tế con kê nì môn lốt mà sâu thòi sạch đạp. Mẹ nế. Bởi nẹ phân nông bênh tôi bị dương. À bị khám anh mình châu vót chắc hay mình châu vót châu ta khắp bìa ba bón. Đó là bê đào lên như rúi. Đây nâu nâng cơ tế kê ọt môn lốt mà sâu thòi sạch đạp. Thế bố con kê khám nhìn bê kê môn là cha ôi mà đây cha mà đó là ngày. Mẹ nế. Muốn đồn chi, chôn đồn chi bay bốn nạ mà đây chạm tầng hai các bạn đang chạm mà đo ngay phép kỳ phòng. Áp hót nè, nhớ áp hót nè. Hãy khơi anh chỉ vật một chân sống về để dương bị chà nà. Tọc xuất ổn thốt tha. Để dương ban cầm nà ớt mà cả chi mần nông. Ban chi ọc nha, ban chi ai chật đông. Rọt một trầy, tê xa rọt một trầy, ở bạn lý dụ rọt một trầy. Khá nông cử xuống ông ca sở tha ban nà mùi rọt cái đấy ai cử chôn cái đấy. Để dương cầm nà ớt ca ớt máu với lọ hai. Thì dưỡng ớt xa đại bụi nâng, phô ớt xa đại bụi. Kết tế bởi rương tất thác thông bị cắt thác bởi vô chân nét, kết tế bởi rương bởi dâu bạch bọn. Thơ mách đầm bây ở khuôn bàn sẽ đầy sốc, thơ dưỡng mách đầm bây ở khuôn bàn chẳng ra hơn. Hay là hốt đoàn mình thơ bọn hơi bẩn lấy xong bởi cầm kịp xong có chi chôn kế bỏ đây. Vừa thêm tình thơ ở kế tật này tật sẽ bỏ thêm tiền. Chẳng chỉ vật bọc cô nâng cứ chú chọt bênh môi chỉ vật. Hay rô tam là biếp đôi mà nó bổng chân. Nâu rốt ôi kì khla kì rõ à hói. Đó là tài ngọt tư hói kì mà chọn chỗ chật tiệt. Mẹ nế. Miên nẹ miên khla bên mặt ai ở bốc sạp chua dây chi đôn chi tử dung mắt nhau. Cho tầm mong chua khá nế ôi kì kết thao sả lanh mai khá luôn nạ sả lanh âu khá luôn nạ. Mệnh chết tử công ai nghe nè. Sọc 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 tử hồi chèo. Miên nẹ màu bị bồn. Nên ngài hãy sạp bàn bà mà nói gì. Nên cả là máu chọc. Mình về anh Pi. Toàn bắt đầu chướng ấy. Cho bị dương bắt đầu ở lâu nâng tất. Nào chọc.
nè bồ rô hả nè bồ rô nó sắp bàn tham mạch lắm lệch đọc tiệt bà ta sắp bàn bồ rô sắp bàn bàn sắp bàn ấy khắp lệch đọc hai đi khôn bàn bàn lùi cứ cho bé bay cho năm của chăm chăm tầng ca tầng đàm lâu tập tè cái đồ tè hai chăm tiết nè nè ngay mơ mơ xu nhiệt nhau bằng mặt nhôm nơi tỉ nê miền nhôm và mà nét đầy mưa sập hầu thò dục làng mưa ắt khơi phe bị chết yêu mà xong lượt này cái lột lột cạp vàng ta rồi mà lượt nẹt mưa sập hầu thò ắt khơi còn yên nhôm lượt á nẹt mưa sập hầu thò ắt khơi dục là lượt lượt gặp phù tịnh nhôm còn nè ó chờ anh kia nhôm mà lượt gặp nó nẹt ắt lượt chọc phù lượt nè ngay ó chờ anh kia nè chờ anh kia mà nè bề dương phe dương này chả hai mưa sập hầu thòm khơi sập thòm mà chạm thì nè lấy bờ thái bay đạp mưa sập hầu phần nắng à so phần nắng mưa ắt khơi thì nè phần bờ lấy lối màu pi thành đắp có hiệu đăng lấy của mình đây mẹ nói vậy cái khó khăn gì nè thấy bờ dương đây từ miền chan này kẹt sờ lạnh bên chặt chọc chấm bẹt nông lô của thò tem của bay miền liệt bật liệt miền dương bật dương sọc sờ sờ nứt tia cà na lô phẹt chỗ lô phẹt nó hơi chỉ tu ạc của sờ nè chỉ tụ ác của sao nâng hai chỉ hai ở rung tràn dương cục khí ở thẹn chọc nông ạ bài nè ở thẹn chọc nông ạ bài thấy mình nung dương cà na lô phẹt chỗ mô hạ vị trí châu là nè mình toàn miên lô phẹt mô hạ vị trí nơi mình toàn châu men tè này nơi miên sẽ tệ bị cha là nát đằng đằng hai để cứu hai đây mình cứu hai năm luôn tới chấm rán hai năm luôn tới bên này scroll bắn scroll map scroll mai scroll ẩn đó tại lô phẹt châu là tham sầm coi khơi bạch chợ bon chẹt sai chân cà na lô phe châu mô hạ vị trí châu là mách bàn thà chẳng can tề miên can tề tròn bàn mẹ nè vì muốn cất tạo về dương ao tập ban mà tập lăng phe cái chia tập ban ai cũng mau về thông phê tập ban mà tập lăng hãy cất hộ pi tập lăng thì đây hãy đầm bay ba là pi tập lăng nông tục bay chỉ lui chọn lăn cặp kênh phe này chinh bắc kế của sập chặt đấy đầm bay ở ba là pi tập lăng rồi mẹ cầu đầu mẹ nè hay bởi dây nó sọc sẽ nó dương ban mà ta lăng vì là o ai hay bởi nẹ miên đài lôi chai mà nó nó can tới miên can tới chọn bàn nè sống khán oi tật luôn anh miên lôi tình lan là o nó tình tẹt bàn tràn cả lấy miên bà bôn khám mê nhau can là tràn nè miên lôi cho club cho ba cho bia cho bón bà tốt bay chịt nẹ đò tây ban mau đòi kê tật này tật sả báo có sả bài chật nè ớt khóa nè khởi nhất mô hạ vị trí chỗ nè mồ hạ với chia cọp sẵn cọt lên đằng khọt đằng trở hay khơi cho ra hơn bỏ sọc ngay nè đằng bay trong ban phòng bởi dõi luôn ai tụng bay chỉ nẹ được tay tật này tật sở bao giờ mạch nè còn mình cháy thôi đăng thôi lư nè chẳng hai ban chi tham gia sao phải chuyện nè nè dường rốt thơm mạch ở sọc luôn dương hay nẹ được tay để dương tin phòng bởi dõi nó ở kỳ bàn sọc phòng nè ở kỳ bàn sọc phòng hãy bật cất tai pi sẽ đây sọc đo luôn ai hay nẹt đặt tay tục dạng mạch dương mình khó anh đang ở bàn thế dương sọc bàn để bài cho bọn đằng tê tầm một tiết dương họ sẽ đây sọc đang ở khơi tê hay ở quấy để dương bàn thưa hái dương đặt pu hái từ là nào có thể chiết kế đằng sọc pu đằng mà dương vậy nha nè đôi dây dây để mà sạp thò thì họ nghi vốn dương bạch dây dùng pưa cọ một cô để bật cọ rồi ngày đi thưa ấy là ở tì ho dây na để tôi sập thò bắt tôi bay trướng là nó gồm miền hải bị đào một đài, thôi tôi tấu bắt tôi bay trướng để cún đặt cổm cú đó và nó liên ao cú một lát bị do bắt tiếp, tùm ni men tùm ni tê, à tây tạ cam ao bạch chợ bòn là cam, bạch chợ bòn dương của bắt tôi là na cốt ao tiền, phổ sát na tây tạ cam ao bạch chợ bòn cam ao tờ na cốt cam à tây tạ cam ôi bạch bòn cam bạch bòn cam ôi bạch bòn cam rứ bạch bòn cam ôi tờ là cốt cam chuôn cát bạch bòn ôi bạch bòn tật thạ ôi tật thạ ọt chạm sam para yết thạ thế nè bạch bòn ôi bạch bòn toàn phết cơ miền nè hay bờ bạch bòn nó vùng toàn áo ấy sam para yết thạ pê khẳng mốc nâng ôi phò nè còn tề du nâng chắp ve nâng clay môn nâng cối nè tơ tam cẩm lang cắm đây bị hoại ảo còn thấy ọt bạch thế chẳng bàn là tham ma phải chẹt tận mình sầm đầy nơi sầm rộng giáo người tham ma thả công kết thật thưa bon khai tráng nó sầm sầm sẽ đây là o khai tráng hai thưa ẩm bơ ba công kết thạp ba miên bờ màn tịch ba bắt ỏi phật nẹt khai chẳng lũ dây khai quạt bà hai đại thuê bà hai nè
thế ở vía ấy dương từ sông sơn tăng bị không may nó đòi chấn này hết tâm là hong lô muối cha bạch sông mà như vậy ấy chớ tâm là hong kỳ muối ấy tam lâu ấy còn bạch sông đấy rư cỏ dương sông sơn du hay thầm là cà muối cà pi ấy đủ mấy thế ở vía là bạc tịch tu nhá về lục cả bon dương ắt son kia cao thế là bắp đâu đợi bắp bón đâu đợi bón triệt hạ bầy đôi chỉ tắt nửa bên chạy đắt bị khné nhiệt nhau tụt bầy chỉ bập bật không khả năng chặt tay mũi cọp bón bắp nó bị chạy đắt bị khné đây nè đòi phần năng tiền bập bật bắp nằng bón không khả năng chặt môn cày khné tích nè không pê tay mũi có bị chạy đắt bị khné ở ao phao đôi khné tê ao phao khó khné chạy đắt bị khné nè răng sần xong sẽ đây lõ thương sẽ đây lõ mà khơi nhiệt nhau rồi ngay nè nẹt thưa bon sơn sâm của sơn này bìp hạ bảy đô chỉ tật sầm một mình trái tật đôi sệt thì mình trái tật đôi sệt đây lọ nè rí ai bộc cô là cọp cọp đôi khní nè mình trái nâng từng vừa à cọp nhiệt nhôm mình trái nâng sệt đây lọ ọt trái men còn cái ao pram pon máu tật bon ao hà li sạp lục tê pram pon chỗ bon cái pram pon ao bát mà hồ sai là miền bon tiết lộ xấu mà bao tiết bàn pi mơn bàn bon pi hổ o tiền nè khăn sai là lộ đâu mà thi tiết bàn phải em bon tiết châu bon o tiền mình chạy đường bon mẹ nó vậy o chạy đường bon ban bữa o chạy là biếm năng phơ tẹt mò nâu tổ mà toàn nó vậy mẹ bàn mà mơn châu mà mơn thế là năng nâu tổ mà bé lục sầm đai sệt thiếp và có prom đời ấy hả bảy giờ nè bờ miên tay sệt thi hay ọt bành nhá ọt sọc thì nè hãy công tập tổ bón nè ọt ỏi tập tổ bón đi nè thả mau bị thưa bón bản dương người cro không ai nhìn gì nè bờ nét để thưa bón miên bành nhá ọt cro thì nhiều ọt cro thì máu bị dương người ọt bành nhá nè ọt bành nhá hãy say say mau tập tổ tập bón không ai con dương ở lâu nè nếu vùng dồn nè lục dây khá vùng dồn đấy thợ bón đặt thùng ba vừa rồi nó bay kia bay cái bán mau tập tổ hưởng bón này anh và con mà thợ bon cặp thì nhu đó, con thợ bon phải chạy buôn, con ấy có con anh bảy các bạn, nếu mà tổ bon với mình và tổ con dương ở đấy tôi và tổ bon, con mà thợ bon có con dương bảy các bạn, xây xây một và tổ thợ bon bon này nó ao tộc dương, bon về ao sọc, nè ao sọc, nè về sầm khăn mà nuôi nít thế nẹp bập bật, nẹp bập bật, chẳng sọc tộc chầm ran về nơi nơi được luôn dương. Chẳng bọc cô lõ mình chạy tới đôi sạc đây lõ bịp hạ bây đôi chỉ tắc sửa mọt tôi tua tắc cục tư tầng ọ nà bờ tắc tập bèn tắc lố nà vì ai bình mẹ nế nà cà nà bình tức đặt lên cao đó vì hô chanh mà bình mẹ nế nà tắc biên cả đó cà nà bình hãy đặt lên cao đó trời ta hô chào chanh mà bình con đây tắc sửa mọt mình đại chào chanh bình tê hô mò chạc cục tư bì nà cả đôi hô bị nông khla nè bị trôm khla nè bị pleang khla ấy khla hô tự tu ban tự ở mình đại che bình so nè priep đôi chi sự thi nhiệt nhôm nhẹ miên sự thi mình che bình tự đòi sự đây là bọc cô là crop co mình bình đôi từng vừa là crop được nè ngày nắng lui kê cặp kê sầm lạp kê plon kê chọt cục đọc cho nam cao chanh mà bình plon tiền mẹ nè nhớ cầm ro miên nẹt na chọc cục chanh mà quay nhai cài thà lọ na mình nghi đi vì thọp lúi về nâu tại lúi thọp plon về nâu tại plon thọp thưa cọp về nâu tại thưa cọp bắn mèn tầng ọt thế nó mình sợ cọp thì nẹt khla tư của khóc mà đòn thứ mà quay con cài lọ từ bắn để phịa cho ra mình nghi nâng cài mà quay bàn thì mình trái nâng tầng vừa cọp để bị khmai cả thà lúi kia về thọp đây để ngay thọp này phật sa thọp sẽ chế thọp mòn nó về trời lọt lui lọt chọc lọt chặt lọt plâm lọt cặp kênh của vánh tốt bây giờ cho cục mà đòn hai màu vánh nấu tại lùi tiệt nấu tại sầm lạc tiệt là mình trái đói tùng vừa cọc là ba bánh chạy vừa đi là mình trái đuổi nhiệt nhộn đài là bắt đầu mình trái rương kê ní bỏ chật tệ bà đệ xoắn thị ọt bàn màu này tiệt đi tỏ nó dễ ọt bàn màu miền mục mọt ấy xa ọt bàn ở nhầm ở nhầm rồi khi này chạy bàn tay một bình sẽ đầy lọ chẳng cao tiệt ọt thế nên là chọc ai là chọc ai chẳng dừng thường mạch ở xa sẽ đầy lọ đi ở bàn trà là bàn đằng cho nên chẳng chụp này ngay cao tiệt cho cần là màu xòm rộng đấy thầm mà màu chào là cần lại mà dục hỏi dục mánh tì là bê lần nghĩa nơi chồng cháu nơi có chữ lùng mà lù ai dục mong phẩm phẩm mà thèm cọ này đây nơi có bài sao ổn thật cả
hay bật mánh nơi màu giòn hay thà chọc vì màu giòn lần tầm bình vánh rồi đó là lộn chặt tề từ thà nhôm trẻ tới thì môn màu chui lột đây này là tì phải chọc cạnh đó là nghĩa bạn ban thì môn tự vĩnh năng ai vẫn đang cho hay phải chạy tây sa ban phòng an nhá vậy công an phải chạy ấy tộc dân đó tộc tịch dân phải này chạm tay tiệt chạm phải chạy phòng mình chỉ toàn là ngật chọc thôi tịch tiệt mà pay pram mến hay phòng an mà rồi được mà pay pram mến buồn quán mà pay pram mến buồn quán nâng mà rồi được là nè chân phải chạy từng ở đấy chặt chạy bà xong miên bà màn ông dùng đọc bà kênh lục mà ông nè mà mơn tới hay xoay bà màn châu bọn bình tầng ọ nè nghe châu tập bọn bình đọc bà kênh bà chạy buôn mà ông mơn tới nè bà ông càng cỏi hay xoay bà màn châu bọn bình tầng ọ nè bà đọc lô bà ông dùng nè công bà đọc tập vọt mà bà nằm rươi rươi cả biển ụ sang và chả rắc có thầm lực lăng tịch đà thôn thiên bà xong chỉ cả ta chùm bò công bà đọc tập vọt rồi ngày nhiệt nhôm bản năng khi nếp bảo cao tập vọt mẹ nế thư ta cốt thư ta phải hiếp cốt khắc thư ọt đọc mơn lột mà vọt miên tập bi ong chùn cá lọt miên lột chăm vào xá đọc bê khai vào xá tập cháy bị vọt ở tây mà chăm tiệt hay bởi rít đọc đào tập vọt được chứ nè mình miên thôn thiên và xong bảo bột sạc sạc dương mình ai cho rừng mòm tập bàn thì hay vì trong chùn bạch chạy bọn nế đầm bay phải chia bay hiệp hiệp luôn anh đầm bay rẻ xa à quay để luôn anh miến nè lệch cất vừa tới chỉ miến bộ ở cả này giống trong bằng plan của bột sạch này dương từ tiếp hay bởi dương mình răng mòn mình và đọc thôn thiên và xong này tới là lìa nhiều mình đi chỉ học tàng là ở phía bà thông về sau tới lần nè can nằm này coi mình thay ra xa lìa xôn chân đi từ bà lâu này thì miền mà nẹ vì nẹ châu mà bột sạch nào vậy dạng này dương cùng ôi đôi ốc cùng chè ri chùm ra anh hói vì chè ốc nâu tạc hàng hàng cùl vì trở tới rẻ xa rùm rùm khí hay răng mòm khuôn dương nào vì tốt là bò để sạch nó răng mòm khuôn anh đá nè bánh này rõ là ngay mơ tạc bò để sạch mà mơ tạc bệnh hạng bầy đôi chí nè chồng sờ là chẳng sờ sờ là gì mà sạp thỏa sân cùng anh vậy nè sọ sọ lấy, chọn bọt từ lấy rì từ lấy, chọn bọt từ cá rì từ cá mẹ đấy, giang na nhôm nhôm rồi ngay nhìn chăng, bởi cái than lục này à cọ à lục này à cọ mẹ, cái than lục nó à cọ mẹ, cái trong một plan bột sa sa cái che từ thưa, thấy bẩn lục là o trăm trâu rọt mơn ong đi ao từ thưa chăng thưa ở cà tê vì ở tia ho ở nghe vô thật đôi câu nhôm để nâu chỉ mua nhôm là o tăng bị mênh mau mình che ro mình che phạc xì lùi chọc lần đó là ngày nắng còn không vì ao tập lần kia về tàu ở tàu rồi vậy mẹ đấy ao về tàu rom còn về tàu ở rồi đây bị bố tăng bị mênh mau còn nâu vì máu cứ vì ở che ro che triền che phạc che xì chẳng còn không vì ao tập nắng về tàu ở rồi vậy giang na và son để buông miên che bạc miên biển đây miên cầm miên cầm trầm trầu miên biển đây trầm trầu ao lục tàu thơ chẳng thơ ở cao nè vừa miến tại cồng khnì viên nè cao tại sợ các ba tới cao tại chán tên chỉ po bay mơ một vẹt rom cả lạch hai áo sợi mất thọt lạch cao dây chì lục bình tập tề mẹ nè à tập một lục chơi thế nắng lươn răng mỏm mà ở tại ở chẳng răng mỏm vừa to là dương răng luôn dương này phò nè bánh ta sẽ cái đây lọ để lục thôi tham ăn khơi sập ngày để tham ăn bù chật mà phải cho nam bọn này khơi chẳng nè chỉ tu tới cứ lô không thưa sẽ cái đây là rọt sập năm nhiệt nhôm khla mờ ớt khơi tê nè đào pe rương à cọ lệch lư bay buồn cho năm lệch rư rương mối dây tỏ khnì nè dây tỏ khnì nè công chân bộ từ răng mòn được luôn dương hai bậc đọc thuần thiên và song phong công bậc đọc tề vọt nay nhiệt nhôm nát xong ạn mô tình đi môn chập họ tịch na tha tam lô mà mặt tì bộ ngày nét bòn sọt mấy dựng thị cha na rụt cài dựng đi đừng ngay nè nó nhôm sậy á chết nhôm sậy đó nhôm nó không may nè hay nhôm cả ná nè lộn cha nó sòn nhôm sậy nhôm cả ná nó sòn nhôm pro và để nhôm sậy còn không may đấy nè dụng phần má nhôm hai chiên nghệ đó học á nè nó không may đấy và nhôm thoải mái cha bên tên này có chặt chiên này nè hay sòn từ mùi năng tê ngày một nó cô thẹn bỏ trâu này
là cho tao đọc sai cố con vợ miền đạn nữ là nữ tao xây bầu môi cho môi quạt này hay à thàm anh ấy tao buồn nó nói miền tây này mà đặt cùi quạt hay đó cô nó vừa ăn nấu là tao đặt cố có dài cô nó vừa chọn nền trường là chọn nền trước ao tao đọc ao tao đọc tao thẹo với sầm nắng thằng tao thò mà đáp nơi dưới vừa khôn cả đà rồi thẹo tao vừa thâu đà khang khang mà công đặt khôn nó chọn nè chọn thâu chọn nè cái chọn trường với nó chọn nó không sạch tàu quẹt do cái chọn nó chảy mà nè nè ai vẫn đang cho lời chăm tha tam lộ mà mặt pì nè sông ạ nó mồ tần đi ai dương bị chà ná nó còn còn là thái dương bị chà ná thà ai đem về dương bị chà ná công sở văn nâng chỉ vật thà công sở văn nâng chỉ vật plech slap công sở văn nâng trọp sầm bạc plech sal plech tiền công sở văn nâng miến plech cro công sở văn nâng ca trạch chó plech tẹp plech sầm bành công sở văn nâng khmênh plech cha công sở văn nâng xây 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 tiệp cho rằng nà ý ọt hiền thả ta sao chả mấy sở rốc quá nà nó xây xây hướng dương công sở văn nâng xây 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 tiệp cho rằng nà plech cao plech cành công sở văn nâng bây bà bôn khá này ánh plech mai plech âu mặt tiệt sài ơi sàn sài sài rút tiền lại đại chắc hồ tư cà nâu cà mông rút ắt mong sau bộ rót tu tử chạy châu cục nè lực hành xong xuân tịch vì món cái tam chạy châu tá phê khắc sở lạnh dây mình tên trom bán mình tam nâu tẹt nít dây tớ đó vót tam đó vót tiệt nó ta nó tam đó vót tiệt sở lạnh bộ dây gắn nó sở lệch muối lâu nên đang lệch bộ màn thế nè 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 vì món ta tam dương đòi vọt chờ lâu miền nè xong tam xong chạy châu tiệt đấy miền vì nào vậy mạch chỉ riêng nhá má xua dây nó có bột hơi bớt sọc với trả ơn chương đi và hai chỉ pram rồi nè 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 đó xua tấu ớt miền nè chào ta miền nè chạy châu bong bộ mai sai chiêng ấy của mình ốt luôn tàu miền nè chạy châu rồi lại dây ở dụ bay bổng buôn đồng một khế nè cao sọc ớt mình sao lần trái lượt đầy lần có thầy con cả nam miên cái sông chạy sau giấy vừa một số bát tiết của vợ mình tham à su bị na chạy châu có thả cha lục cha lục miên là nẹp lục tay chạy nhiều này ngay ô thòm mà đá cha lục qua rồi bàn là chẳng chẳng là cha lục chạy châu người thầu men chẳng kết tất cả là kỳ ấy trâu xoay rồi sẽ đây là ông tham áp của các tổ sản nạn thamay priệp thiệp nâng thọ bệ trả ơn hay riêp nâng tròn cròn chỉ sập hờ tiện hái nào tì họ được phương ạch xài nháy thamay dùng một bào dù ấy bằng toàn bàn tròn cròn sạch xê nào phương ạch xài nháy việc đào chương phương miền xài hả lâu thamay ôi tổ sản nạn thamay mùi tiết để tầm nặng khơi nào bào bà hai chứ mở dạ đây hai nào bắn là chặt tục thật thamay dùm rạp thamay bộ thamay tầm bào toàn bàn bay khai thế mà tha rụp riêng cài nhóm mình khóc bị con lan con một tố phụ viên con phụ viên một tố mình đấy hát ấy vô lấy thơ mà đá phụ viên con phụ viên một tố bên là thuê mà bản nát dương bạc vào tiền mình đấy thuê cả lãnh xanh bạc lãnh xanh vào tiền thuê môi tiết bạc vào tiền đó là tập bê vừa thuê trao men tên vừa bốc phôi men bên bạc lên cao tầng này phải chạy vào hãy lê nhà lấy dạng ná rụp dương mình khóc như thế chư các bạn bạc các bạn bảo tiết mẹ nế chư các bạn bạc các bạn bảo tiết chư bạc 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 bảo tiết chư sẽ bay như một chiếu chuối rò đây và lon rưu qua sẽ linh ấy một bạc bảo bảo tiết chư thầm anh bạc thầm anh bạc thầm anh bảo tiết đó bạc lên cao tốc độ mơ tốc độ lên bạc cao tốc độ sợ liếp ba năm một ngày xài lăng xó cho bốn với anh chân liếp anh chụp liếp cao cho là tịch mọn tóc nè sẽ bay như bạc lên lăng lên sai lên nhà lót lên nhà lái chào đốt phổ viên con phổ viên mà tội chẳng mẹ đấy vấn đề dương bị cha là sần mà mặt tiệt cho muốn đề dương bóc phổ viên con phổ viên mà tội chặt này chào dương trâu sần xong ấy đầm bay ban thay mà bính
sinh xong lưới đồng bài tiêm tiêm tay nhặt thay dòng phà quỳnh mẹ đấy chỉ nuôi hạt cha đấy hạt cha để mong bao chào nè cho đó là dương riệp nặng bao chào ru cài nè đồng bài bạch na ru cài thay mà quấn tay dương thần xong mày đấy nè ở nghĩa giờ mình và bạn sẽ đáp thế đi con vẹt lấy tê xuôi sẽ đáp ở bờ sẽ đáp bạn tiếp đằng thì nè bạn đang cho nè chạm trụ khi ngày cao tiền cho nè úp bạch chọc đường riêng đi mà tham mặt tiền sài ơi sài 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 thâm minh chẳng lại rằng mòm cụ đài đòi bê lực luôn cha cờ lạc bùa bài bạc chi hồ hài cọ cài mình bàn sài ơi sài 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 sọ rò sài rô lôn ọc cha đòi bê lực luôn cha kê lên trâu cá xong bay tà tà cha cần lén trong mượn một giây vậy xong ạ nó một tình đi và nâng chọc nó chăm chút nên ngày cao tiết chọc nâng ai